Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Seperti biasa hari ini kita mau makan lagi nih. Hari ini kita mau makan ini yang tadi sudah kita masak-masak. Ini sambal goreng terung pipit tahu tempe. Wah, lengkap. Asik nih teman-teman ya. Wah, lihat penampakan hasil masakannya. Di sini saya sudah juga siapkan, ada macam biasa selalu pakai kerupuk, ada daun selada dan nasi. Ini kelihatannya bakalan kenyang, enak lagi makan hari ini. Ini kita salin dulu di nasinya. Wah, aromanya mantap. Kita salin dulu. Ini enak resepnya teman-teman, wajib coba teman. Wah. Coba dulu. Masih hangat, masih panas-panas. Asli enak. Oke lah. Nih, mari kita makan. Oke, kita coba dulu ya. Di sini ini namanya terung pipit. Dicampur tahu-tahu tempe sama ini. Oke lah, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan teman-teman. Wow, enak, jamin enak nih. Sipnya ini diaduk-aduk ini dia. Wah, asik, bumbunya pas banget. Wajib teman-teman coba nih masakannya. Kerupuk. Sini kita pakai daun lalapan, daun selada buat lalapannya. Kita kasih tahu tempenya, sambal gorengnya. Mantap teman-teman. Ini kombinasi yang pas nih, pakai tahu tempe sama terung pipit. Wah,
Tambah lagi teman-teman. Wow. Woi, asik nih. Kalau teman makan pasti bakalan nambah. Oke, suapan terakhir. Alhamdulillah, habis juga. Oke, ini masakannya wajib teman-teman coba. Rasanya tuh asik, mantul, enak. Oke, sekian dulu video dari saya. Tunggu video saya selanjutnya. Oke, salam dari anak Tarakan.